Nintanya full sih papa daya makan kok. Oh my god. Motom sini. Terus motom sini. Hey baba makan. Bapak sampai bis deh. Ôi bác sắp là. Bapak kisah kok. Bapak đi. Ông khải. Ông khải kim tố áo này. Có phải là nó phải gì? Phải đi, phải đi. Ini kor morok le bakal. Kor masa. Tan tan nó morok le itu masalah. Bapak. Ada no, kalau tanda kerana.
Nok tintam tunya ro mana rong abil sila ki sagadi. Seng tini sini 12 Takarjala Jampuijala ni 18 Takarjala Jampuijala ni sini sar suros Kwplai mani yakulo seng prai 10-12 din lai thangka seng sini yakulo seng tini abil thanglayo tong thok mani bangai sini sar suros pas mani bangai tei plus sini bubagra Kwplai mani bangai seng tini tong thulai jotunu seng ro tinta kami tonggo tin Garia Sorot Chadu Joymani. Amai kete oro omo tongpibo mane khakja khai kolai bari. Pongso ordek kisa tongo gesini teima ordek kisa tong. Bai keno seng thansake hamjak laimeni ba seng thansake tini tong thoglayu moslayu abil thanglayu tei chamungbu bisa sini jogalak tongo seng chamungbu salai ne hnei seng mai tini seng kami nenggai sini area nenggai sini thansani mari seng lukorokno phungna musungoi seng tini phunukha tei tong thogmanibo phunukha. Acha Bijoy Misil bahar ngau tini. Bijoy Misil ekdom kaham nungkha mane sini one shot mani slai phano kaham kha bogwan busungno omok khlai kha nei ma one sogo wati ni jora wati fighting phano tabuk sak jora wati phya suno emon ke jora kaham raka sini mamui songna no hoite sini maiting muitek pura mu phunna no hoite kono wati bo tabuk sak jora klaya ko sung bon bangai bogwan sini ishwar borok no belai ke sung pai phya hambai tei sini buah garana haina hai tei waisa pai phya hambai maru bebak sung bogwani hamari bai tei sini buah garane hamari bai tei sini MDC sarni boni suba mungbai no sung tini omhai asuk jora tini khaimano. Acha mana nono para mung tang mo. Sinoro tinta kami kelayu sini tin Garia tei Sorot Chadu Joymani omhai keno sung thansani mari phunuk layuta sung tinta mili woi जों ताबुक जे प्लेस खाइ तंगनि ओ जागा थाइ जों बासाइ तंगनि के सिनमंके Joymani सादु पारा अच्छा माने नखताम पटंग जानि जेतिन उनटा कुनजमुरान आं सिनियर पारांनि त कुनो पटग्रै आं हाइपनो खरकसा आं ब्लग नि एक्जिक्युटिभ YTF नि एक्जिक्युटिभ मेम्बार हिसाबै आं सामुं खाइ तंगो अ नि सिनिमुंका आनि सिनिमुं मिथुन दे बर्मा अच्छा बाइनो तिनि जे Bijoy Misil तम बाहेरा उनका के सागरि Bijoy Misil tini belai no kahamung kha seng joto bo bagara paseng mani hamjagai tai sa suros paseng mani hamjagai seng Bijoy Misil khlai lekha rong silai kha tai hingke samung rok songlai kha sal hamem bising phan jono tini salka wate phaya khlai sal kaham khlai songlai sulai seng rong rok silai masalai kha ya bhaigan seng anand phuti khlai lekha ta Asino wahan songka hingka hingke a songka sakhoi songka hingka hingke kata kuti ro khlai lekha gudok khlai ka dal khlai ka tok bahan betul i gno i jem maje sala kha bahin ka muita thoka jesa ne besa kha jesa ya khu besa ya khu ang to saya ku sombol khlaina nang bala yang morong no sanai rong sombol khlaina sungulo salai sinai ta sanai rong no ba sanai rong sung sai man sinai ta thok thokan ni khana bala thokan banbung ki sagadi ani bung pusparani koloi ang khai ko koloi bari ni mota panchayat ni mane panchayat ni member ko khlaili angai ta ba ta tang panchayat member khlai tong ta